Mas Bro, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di channelnya yang kurang Tawang, channel yang apa kurang enak, mantap. Kali ini saya mancing lagi dan mancing lagi. Peralatan masih sama Mas Bro. Cuman sekarang mau menggunakan kodok lagi. Sip. Wah, oke Mas Bro, itu keseruan mancing kita. Bareng penasaran nonton sampai habis. Oke. Nanti. Puyu. Bro, stik perdana Mas Bro, lumayan. Ya Mas Bro. Oh, nah, Tawang ya. Kecil Mas Bro, lumayan ya. Lumayan Mas Bro, kurus, punya kurus. Ya Mas Bro, lanjut, mantap.
Pangan. Pangan mas bro. Bisa meluncur. Aduh, baru kesit ya. Mana ini enak kan? Mana masih gitu ya. Trik bro, tarik sih. Trik bro. Trik bro. Tarik sih. Trik bro. Wah, kan bolong ya. Wah, bolong kayak. Wah bro, lumayan. Wah, lumayan mas bro. Berbun nih. Wah, lumayan. Mantap mas bro. Berbun ini ada 1 kilo lebih nih mas bro. Wah, ini 1 kilo 400 saya ingat gram. Wah, 1,5 kilo kurang lebih. Mantap. Pagi-pagi udah dapat berbun, mantap.
Kita lanjut. Trek mas bro. Yuk, tinggi buat pasang bang mana? Oh, cilik mana? Wah, kilo ke? Kalau kita gede-gede ya. Sangat ya. Wah. Walaupun lagi mas bro. Pas tengah orang. Hah? Puluh mana ya? Men. Kini ke. Mana sih buku celung ini? Subuk betul-betul bawahnya. Wah. Bro. Walaupun lagi 2 kilo mas. Aduh. 2 kilo ini, mantap. 2 ekor babon, wah keren. Pagi-pagi udah dapat babon. Nih mas bro, memang. Cek kita akan kemana ini? 2 kilo nggak ada lah, 1,5 kilo mungkin. Oke mas bro, mantap banget. Wah, lanjut mas bro. Ada sambaran lagi babon. Dapat 2 babon. Strip perdana kedua babon. Pertama bukan babon, kolan. 2, 3 babon. Oke mantap mas bro. Lanjut mas bro. Nih. Wah mas bro, seru banget mas bro. Bener gelap apa ya?
babon mas bro, mantap. Babon mantap babon mas bro. Oke lanjut. Bro, kali ini mancing kita sudah saya akhiri karena hari sudah panas. Hasilnya cuma dapat 3 ekor. 3 ekor, syukuri aja mas bro. Oh babon tapi mas bro, 2 ekor babon itu. Keren mas bro tarikannya, oh, mantap. Babon mas bro, ini kurang lebih nih 1,5 kilo ini satu. Timbang pegang dalam enggak? Dapat 3 ekor, 1 kocolan, 2 babon. Ekor saja. Kita mendung-mendung. Oke mas bro, bagi teman-teman yang belum subscribe silahkan di subscribe. Jangan lupa like, komen, dan share. Jangan lupa juga tekan notifikasinya biar teman-teman tahu upload video terbaru dari saya. Oke, jumpa lagi di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.